Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tungang maray na hapon po gararay sa gabos ng mga parantabay. Kaan sa tuyang programang Tudi sa GB. Angat ang lahat Global Albay. Ang programang ini itong sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Ito po ang senong amigo sa radyo, Edwin Peralta po. Mag-iriba-iba naman kita sa Gudyan alas 5 nin pagkahapon. Ano pala niya, ultimo ining, bako pa man. Sa Lado Technical Sinems Flora. Kami po magpapaabot sendo nin mga pangungumusta ngunya na hapon. Mga nakatutok sa radyo. Traditional Radio sa YouTube, Instagram, DCGB News Online, DCGB App, asin iba pa pong mga social media platform. Kami po nagilalaom na kamo nasa maray na kamugtakan ngunyan. Magre-restorya lamang kita kung ano ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Kaya dyan sa nakamo. Yan. Okay? Yan. Okay. Sige. Medyo dumug-dumug kita kidiit. Sinaguso ko na tatanem so anoan? So tagiti? Ano ito? Ano itong naulog? Ayan. Ato na. Sumihoras? Naulog? Okay, sige. Ali baya paano kami tabi mga tugang sa PBN Christmas Party? Ngunya na hapon. Ayan, ano? Ayan. So, gabos na mga istasyon kan PBN apera sa Naga City, iyaon. Ayan. Well represented from Daet, Sorsogon, Tabaco, Legazpi. DCGB ni sana ang sulamenting AM sa PBN. Ayan. All the rest, OKFM na. Ayan. Salamat na maritabi sa management kan PBN. Pinaog matabi nindo so mga pag-iribata. Although dumampagayod names garong almost patapos naman. Ano? Ayan. So, programa. Kaya, sabi ko, diskanso na kita. Alas 4 na nga ni. Ayan.
Kaya kutipas ako, pag abot dyan sa, ano yan, sa may, sa may Bitano, matraffic. Mas sa bagay, maski sain, matraffic. Ha? Nataday man ni tatanim sa nagluwas. Oh. So, sa tuyang ha? Dahil mong bagadagiyo na iling tao. Oh. Napaw, no? Okay. But sabihin na talagang grabe ngunyan ang traffic because dakulon ang mga auto. Buda, busy ba katabi ngunyan because it's Christmas time in the city. Ayan. Okay. Natural na yan. Lalo na sa mga masunod pang aldaw. Sabi baga sa kantang Silver Bells, city sidewalks, busy sidewalks. Ayan. Kaya matawo talaga. Ang kaipuan siya na pasensya. Ano? Dit na pasensya, dapat magbalon ka mo kay dakol na pasensya. Takon nagkakaigwa ki traffic jam, magpasensya ka mo. Tama ka lusot man girare ka mo, although medyo oro atrasado nindiit. Digi na yan sa tuya. And likewise sa iba man na lugar, ikon mananggad nakamotorsiklo ka. De kang balon na yan ang raincoat. Siguradong rufit. Rufit ka. Yan, nga ni ako, medyo dumog-dumog medyo dumog-dumog pa kita. Sinaguso ko na so Tagiti. Makaabot sa nadigdi sa istasyon. Marangani, bago pa man late kimaray. Okay. By the way, pasalamat man ako tabi sa istasyon, sa management kan PBN, headed by our president, Ma'am Brenda Bayona Locsin. Yan. Kundi, sa recognition extended to employees kan PBN na halawig na ang serbisyo digdi. Yan. Poon 10 years up, tinawan ki certificate of recognition kan management for, kumbaga, so length of service. Ayan. Salamat na maritabi, Ma'am Brenda, and the rest, na iyo ang nag-initiate kay ni na matawan ki recognition sa mga empleados na haros digdi na naggururang. Yugo-yugo mo. Pinakagurang na empleyado digdi. 38 years. Yugo-yugo mo yan. Matindi si Lusby Kansor Sugon. Inabutan ko ang pandigdi o sa GB. Si Lusby. Iyo pakatuan sa admin dyan. Ako, 37. 37 years. Nag-retire ako 35 years. Another 2 years, 23 and 24. Di 37 years, uyug-uyugo mo yan, Tata Nems. Gurang na kita talaga digdi.
Pero, yaong pamanggararay ang pagserbe sa komunidad through broadcast. Okay. Iyo po. Sige. So, congratulations, Tabi, sa Gabos. Ano? And, siguro, happy naman, Gabos, na mga pagiriba na presente ka subago. Kaya, Tata Nims, dakul sa mga regalo mo duman, no di, kumo ikaan natukahan ngunyan, may masalida sa imo? Diretso kang sign off? Ha? Grabe man. Oh, baka alas 5 may magsalida sa imo. Ta, ano? Dapat sundo lang alas 5. Oh, siya masalida sa imo. Si Baldo, coverage pang misa dumaan. Alatong ko ba? Mga alas 7. Mga anong oras? Alas 7 hanggang alas 7. Agadon mo sa Yesu payo. Okay. Sige. Bueno, so, diretso po kita kan sa tuyang mga istorya for the meantime, ade. Ha? Kasubagong aga, ano yan? O yan ang bata, sige bagaso, o yan ang tagiti, ade. Ha? Ano daw nga niya ako kung anoan, malawos. Na imbitaran ako, Nems, kan dati tadiging pag-iriba, si Dayan May, na pwede ka ngaya tabi magtindog na ninong, di niya ako pwede magtukaw, magninong ka ngaya tabi, nata niya ako, kasalo na niya kami. Kaso, mga inot pa, siguro mga November pagayod. Kaso bagong aga so kasal. Duman sa Kamalig. Ayan. Bata pig-uurasan. In 5 minutes ngaya, we will start the wedding ceremony. Kulang pa man. So mga, ano yan, dapat na mag-aratindir. Kundi ngaya mag-abot so kung sisay, idiretsuta na. Marangani, very timely, uminabot man so bride. O di nakasabay sa paso, duro-diretso. Salamat na maritabi, Dayan Tumagan, and Sam Daet. Si Sam Daet, taga-digi sa Barangay Rizal. Ayan, ano? Alipot siya na so Santa Misa. Yan. Okay. So, congratulations, Tabi, and best wishes sa newlywed asin sa tuyang bagong inaanak. Ayan. Ngunyan, may pigpaliw duman sa ano na pod kaya? Presidential table yan. Ha? Yaon duman sa mga ninong boda ninang. Pinalibot ko tabi ni ganap ko kipapil. Di ako nakakoa. Yaw naman tisyo. Mune. Wala, anap ako kibulpen. Siya niya ako may bulpen laman dyan. Ang uning nga siya rigwa. Pwede tabi isurat nindo sungaran nindo. Ipalakop nindo yung papel na niyo. Sugabos niya naman sa presidential table. Nata ngaya, basta niya ako. Di, nagsururat man. Salamat na maritabi. Ano? Habi ko, dyan na apon, ngunyan nga ni, pagprograma, i-greet ko niya ako kamo sa programa. So mga bagong ninang and ninong, mga bagong padi and madi. Yan. Maray na apon tabi kay Madam Madi Eleanor Cardiente. And likewise kay Edna Dulaca, Leticia Dispabiladeras,
from Sorsogon pa pala nini. Si Marlene Mohino. Yan. Okay. Si Alona Tumagan. Maria Ana Daet. Ruben Mischula. Maria Eleanor Niserio. Okay. Tapos, si Pading Norman Tumagan. So, ama ini ni, ano yan, kan bride. Bernardo Daet, so ama man ini ni Sam. Ayan. Okay. Si City Councilor Hisham Ismail na ninong man. Si Mr. ano nga rin kayo ni Arthur Yabore. Yaman naman si pamangkin. Ano nga rin kayo ni Mr. Avocado na lingawan ko. And Kagawad George Imperial kan Barangay Rizal. So, de naman kiba. Ini ang mga bagong ninang and ninong mga padi and madi. Ayan. Maray na pon tabi sa Indo. Okay. So mga abay, abi ko, de ko nakamusaro-saroon ta, baka niya ako maubos ang programa ta. Salamat man magirari tabi sa Indo. So mga sa cord, sa veil, sa candle, gabos na mga riyaon naman tabi, maray na hapon po sa Indo gabos. And so, brides, ano yan, maid of honor or bridesmaid? Ano na tama kayan, names? Maid of honor yan? O bridesmaid? Yan. Si Nisel Gisando. Dati man ini ang pag-iriba tadigdi. Sabi ko, no rin kanya ako uman. Day pa man nga ako kaan. Day pa nga ako nag-iisip kaan. So anyway, congratulations Gerare Tabi. And so mga pamilya ni Dayan duman sa Barangay Kagiba, maray na hapon tabi sa Indugabos. And sa pamilya man ni Sam, digdi sa Barangay Rizal, o digdi sa Kataning May, maray na hapon man tabi. Yan. Salamat pa lang kay Kagawad George Imperial. Nakilunad kita. Pauli. Ata ng grabe so tagiti. Na medyo minamaririman sa panahon. Tapos, taod-taod, mauran. Okay. Maray na po balantabi kay Jane Ahero Sanyes. Salamat po. Watching from Pulangi, Albay. Oy, mga taga Pulangi. Maray na hapon tabi dyan sa Indo. Kumusta sa Uyangi Festival dyan sa Pulangi? Garo si Santa Claus, sigan libot-libot dyan. Libon, Pulangi, Uwas. Igo dyan ki Santa Claus na naglilibot-libot early in the morning. Ayan. Baog malamang, na mga tao, angon niya na panahon ng Pasko. Maray na po man tabi kay Regional King watching from Bunker 1. So, pag sasabi mo tabi, Migo, yaon. Yaon. No, di ka pa man nalulugaran na makababa. Siyempre ko ito walat na sana.
dapat personal mo itong ma-receive, itong request mo. Iyo. And kay Ellis Tud, maray na pong tabi. Ayan. Salamat po sa endong pag-antabay digdi sa satuyang programa. Okay? Alas 4:30 na po ang oras sa 2D sa GB. Angat ang lahat. Global Albay, mabalik po kita. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead angat lahat oh. Albay ahead angat lahat oh. Kong Joey Salceda. Okay, sige, diretso po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa 2D sa GB. Angat ang lahat, Global Albay. Ayan. Matindi pala an ano yan an concert dyan sa Pulangi, sa Oyangi Festival. Diyan na banggi, si Glock 9. Yaw na po si Glock 9 and taod-taod ma-concert ini. Midbin din si Glock 9. Matibay bagay ni o sa rap. Ano? Rapper ini. Ayan. So, sana dae mag oran. Tanganing puwerte ka ni an sabagay pang pirang bisis na kaning pagdigdi sa ayan ang albay ni Glock 9. Iyo. So magdiyan tabi ka mo sa Pulangi. Pulangi, so mga taga dyan sa Pulangi, may concert dyan. Si Glock 9 dyan sa Poblacion Road. Ayan. Handog yan sa endo ni Kong Joey, ni Mayor Adrian Salceda, ni Giselle Salceda, and iba pa. Para yan sa Pasko. Ayan. Okay. Iya po. Di dapat mag-urog makita maski na nga ni sabi ka yan
medyo tikapungunyan na mga panahon, still ugmaman girari kita. Kung ano siya na anyaon diyan, iyo siya na iyan. Ha? Sabi nga kan, do not get what you do not need. Yan. Iyo po. Kaya mo man kaipuan na ngay araw kanyan, hindi mo man kaipuan. Ha? Sayang. Okay. Okay. So, sige po. Diretso kita kan iba pa niya itong mga istorya. Kan sarong aldaw, ako sa wapon, nagkaigwa ng pagtiripon dyan sa Camp Simeon Ola. Kwinta, paano man, uning report ni RD General Andre Dizon, so sa iyang accomplishment, sa nakaaging 365 days. But sabiyon, 1 year na si RD dyan sa Camp Simeon Ola. 1 year na. Madali uno siya na di. Ano ang mga nakaginiribuan ni General Dizon? Ay kadakulon palan. Dakulon ang naginibuan niya. Sa iba-ibang aspeto. Magayon ang sa iyang performance. When it comes to anti-criminality, sa mga social services, tapos kung ano-ano pa. Yan. Kung di ako nasasala, ang PRO5 is ranked number 3 sa iba-ibang aspeto. Ano? Dakulao na bagay tabi yan. Yan. Sabi ni RD, daiman ini mangyayari kung daing collaboration ang publiko. Ang iba-ibang stakeholders. Iyo? Maray na pong tabi kay Elizabeth from Binugsakan, Ginubatan, Albay. Salamat tabi, Ma'am Elizabeth. Ano? So, nag-report siya sabi niya, ang media is of big help. When it comes to information dissemination. Taday man nga maisiyan kan publiko kung ano ang pigigibo kan mga otoridad kung dai ang media. Ano? Ining mainstream media and so with the SOCMED, social media, dakulang bagay when it comes to information dissemination. But see to it, sabi niya, so tama na informasyon ang iluwas. So the people may know what is happening in the surroundings. Iyo? Bako nga itong mga nakaluwas sa Facebook or YouTube or whatever na bako totoo. Minaki-arsa na lugod nin kalibungan. Dapat nga tama na informasyon ang makaluwas. Tanganing masabutan kan mga tao kung ano ang mga nangyayari. Danguguntaan parte kan pahayag ni General Andre Dizon. Dahil ko naman ini tatanems na pa-transfer dyan sa Indo. Tika po na nga sa oras. Audio na sanade. Pwede naman ng audio. O de. Aber daw. Tatali nag-play. Ato na.
Oh. Nagkaiba kita di... Ano, audible man? Bago matapos ang taon, Ha? kasi nagkataon man na pangsarang taon ko digdi sa Bicol Region, pang duwang na Pasko ko digdi. Dai makagaan ang pasasalamat ko sa Indo sa permi kamong kapartner sa pagpanangibog kan timely na impormasyon na dapat maaraman kan publiko dahil ngunyan sa panahon ta halos nasa media ang focus kan sa tuyang tao. Nag-aasa sila sa impormasyon sa mga pangyayari sa palibot halipo sa Indo. So, ini ang partnership ta na mo yatang i-develop, mo yatang para mabungon baga, kumbaga sa tinanong na padagos kitang mag-service sa bayan sa paagikan sa kanya-kanya tang profesyon sa kanya-kanyang linya sa tuyang hanap buhay sa tuyang pigsi servisyohan na region. So, hali sa bilog na Team Kasurog Caps, although ako kami lang niramang malawang anion, ansa mo yung siksik, liglig at umaapaw na pasasalamat sa inyo na mga kapatid sa media, sa inyong patuloy na pagtaguyod, sa inyong patuloy na pagtulong sa PNP na may paabot namin ang aming serbisyo, may padama, may pakita sa kanila ng kanilang mga alagad ng batas ay sadyang nagtatrabaho ng sincero at nagbibigay ng kalidad na serbisyo sa ating mga mamamayan. Wala ko kaming ibang iniisip sa araw-araw na paggising namin kung paano itataas ang antas ng ating paglilingkod sa ating mga komunidad at sa ating mga mamamayan. So ngayon, bago po matapos ang mensahe ko, dasal ko na ang bawat isa sa inyo ay patnubayan, gabayan at ingatan ng ating buong may kapal dahil lahat tayo ay walang ibang sinasandalan kundi ang Panginoong Diyos. Maraming salamat. Merry Christmas at Dios. Okay. Mga tugang si General Andre Dizon, ang satuyang Regional Director kan Police Regional Office 5. Ayan. Salamat na maray tabi. RD. Ayan. Media friendly ini si RD. Ayan. Ano? And keep up the good work, tabi. Maray na hapon kay Mr. Juan Tabuso Arador, watching from Catanduanes. Ayan. Okay. Besa na po, one of these days, mapasyar ako naman dyan sa Catanduanes. Ugaring ta, sumanga makuapo, pamilya kan akime, yaon ngunyan sa arong, ta di kima buro bakasyon, kumusta man niya ako, so biyahe sa barko. Ta may, ano yan ang, sa aga, 2 months old na, so, baguming makuapo. Ayan, si Giana. Ano? Nakapangduwa niya ng pagbiyahe digdio sa Legazpi. Ayan, ali sa San Andres, Catanduanes. Maray na hapon tabi dyan sa San Andres, Catanduanes. Bueno, kaso Banggi, nagpaapod man in pagtiripon, so ako Bicol. Ayan. Pero kung baga year-end, yan ang gathering man, kanayon. Tanganing, sabot man kung ano ang mga naginibuhan, kan sa indang grupo. Yan. Ano? And yaon duman kasubanggi si Mayor Alfredo Garbin Jr. Yan. Pera pa siya ng bulan si Mayor Garbin.
Tumatukaw na siya for almost 7 months. Yan. Nakaunabi si Mayor Garbin na yaon na po so 100 million pesos na fundo para sa Legazpi City Hospital. Ta muyanindang mas lalong mapakaray ang serbisyo kan City Hospital. Tangon yan pala nagluwas na kulang sa ekipahes, kulang sa bulong, and gayon kulang pa sa mga tauhan. So that's why nag-inirib nin fundo ali sa national government ibinaba digdi 100 million pesos na budget para dyan sa operation kan City Hospital. Tingko ba kitang City Hospital dyan? O yan sa likod kan SM. Ano? So, paano man ang makaka-operate ang sa hospital kung kulang ang budget? Kung kukwaon sa local fund, kabrot. Ano? Sa 20% development fund, kulang. Paano mas ibang mga priority programs? So, ang ginibo ni Mayor Pido, nag-connect siya duman sa itaas. Sa national government. And na-aprobaran. That's why igwake 100 million pesos worth of funds na gagamiton sa operation kan City Hospital. And like manner, igwa pa po, baka next year, 77 classrooms ang itutugdok sa ibang mga lugar digdi sa tuya. Takulang na kulang patabi an sa tuyang mga classrooms. Surusuan pa. Napapagal ang mga teacher magparataram. O yan, dyan sa Aroal daw, nagsusunda ako kan makuapo ko dyan sa Albay Central. Ang kataning kayan, Kabangan High School. Hindi sana kung supposedly, ang ideal size ni sarong klase is mga 35 to 40 students. Pigiling ko, sobra. Period ng maray. Ang pigagamit na nga ni kan maestra, lapel. Anong lapel? May mikropono siya na pigagamit. Naka-connect siya na duman sa yan ang So, speaker. Tinganing magkusog-kusog ang boses, madangog kan mga yaon sa pinakalikod. Takunda mga duwang aldaw sa nagtatanems na sigan kurarat mo dyan, paas ka na. Taday na ka mo nagdarangugan sa katakulang kan mga aki, kan mga estudyante. So, in other words, kulang ang classroom digdi po sa satuya. So that's why by next year, siting mga classrooms ang planong ipagtugdok digdi po sa tuya. May budget naman po yan na kung sigir-giraray ni Mayor Pido through the help of AKB Kong Salde. Yan. Sa national government manggiraray yan. And one more thing is, naramdaman nindo tatanems itong so Bicol Loco, dyan sa Old Airport. May mga, so hot air balloon.
Tapos may mga exhibition sa mga piloto. Yan, crowd drawer ito. Ano? Yan. Next year, iguana naman palaan. Iguana naman. Can be loko. Iyo? Summertime gayod, gigibuhon. Ayos baga, parte yan kan tourism effort to attract more tourist na magdigdi. Itong mga hot air balloon na ito tabi, nangyayari sa na ito, dumaan sa Pampanga, sa Clark Field. Yan, dumaan ta, maiwas duman an area. So dati itong Clark Air Base, may wason talaga. Baka, digdi man sa tuya, ano yan, dahil naman nagagamit yan na old airport, dyan man gigibuon gila yon. Next year man iyan. Okay? So yan. And one more thing is, ini pong Legazpi City Water District. Na kaipuan talagang total rehabilitation. Sa realidad na ang tubo. So main line, sa realidad na, mga maibugo na ang takla, na kada bes kung mina-flashing, takla talaga ang minabulos. And plano iyan na extend up to barangay Taisan and Umapon. Iyan. Kita baga tabi digdi sa Legazpi, growing city, and of course, growing population man. Sige andakol kan mga residentes digdi. Yo? So, natural, dakol ang konsumidor. Na mag-iras-iras kan mga basic necessities. That's why ang water district kinaoron na ni Kong Pido, ni Mayor Pido, sa board of directors. And piglatag na sa mga option 1, option 2. Yan, ano? And like manner, iyan man po na aleko. Na dapat i-rehab man iyan tabi. 1.3 billion pesos baga dyan ang ipigtagama. Mabugtak nin mga additional substations. Inda ko lang kung substation dyan sa barangay Kulyat, Candaraga, ibalik. Or magbugtak nin ibang substation kung sa ina lugar. Tanganing mapagyan-gian an bulos kan an supply nin kuryente. Yeah? So, antabayan tatabi iyan mga tugang. Iyan ang mga bagay na yan. Pigtatarabang-tabangan tabi iyan, not only kan ni Kong Saldi, no di yaon man dyan si Kong Joey. Joey Sarte Salceda, nagtatabang man na makadisponir nin mihoras ali duman sa national government. Ayan. Pag nailig man ka national government na ngaya, kaipuan talaga, i-aprobaran man tulos ang budget. For the benefit of the people. Kitang mga namamanuan. Taloy ta na bagayan na pigpaparareklamo, maluyaon ngaya ang serbisyo kan mga utilities digdi sa tuya. Maluyaon. For so long a time, day man nararemedyoan. Baka lamang
later matawanan nin solusyon. Maski bako total solution, ma-improve lamang ang serbisyo. Tapariyo masanakan konsumidor nin tubig. Na sige ang dakol kan mga konsumidor. Tadakulo nagdidirigli sa tuya. Dakulo man siyempre ang nangangiipon nin kuryente. Kung kulang ang supply, natural, di matatapod sa mga konsumidores. Kung alimbawa, igwapa ki magralaog na investor, mga darakula o na konsumidor iyan, kumusta ka na? Iyo? Okay. So, ilingon tatabi yan sa mga masunod na bulan, kung ano na ang mga mangyayari digdi po sa tuyang lugar. All right. Ay by the way pala tabi, tapas ko man bagangon yan, si Kong Joey Tabi and sa tabang kan iba pa, iyan, nananaonin regalo. Ayan. Nananaw ki regalo. Pipa og mani Kong Joey. Yugo-yugo mo an mga parapol tatanems, Bako karaw-karaw. Yan. Smart TV, ventilador, gas stove, electric water kettle, grocery pack. Yan. Talagang pipa ugma. Yan. Maski sa ina parte, digdi po sa tuya. Talagang may mga parapol. Kundi ako nasala, no rin ito sa concert sa ICR naman. Saga ito. Igo na magki-concert si Bugoy. Bugoy Drilon. Mga tulog dito. Diyan man sa ICR. Ano lamang, yan ang pamaskuman, handog. Yan. Kan AKB, Buda, siyempre, yaon man dyan si Kong Joey, Kong Jill Bungalon, and Kong Kito. Yan. Nagtutarabang-tabang sinda para mas na paugma ang mga tao. Yan. Okay. Yeah po. So, salamat na maritabi Kong Joey sa mga pagpapaugma sa mga residentes, sa mga barangay, dakulang tabang-tabi ni. Pwede iyan sa mga ipigpapanaong mga grocery packs, bagas, mga dilata, etc. Surety na sila talaga, tatanems. Bata, kita, di kita sisurety sa mga rapol. Bako? Ayan. The last time na nanggana ako kay medyo duro da kula, washing machine. Pero sa mga ngunya na parapol, sa kaswapon nga ni, sa kampo, nagparapol, 5,000, pero ito, 10. Di lamang nakasaro. Yugo-yugon mo yan. Another 10, tayo pag-gararay si Swilti. Si iba man na electronic raffle pati, si iba man na napuntirya kan, na supposedly gana, wala man duman, invalid. At least, ngunya na Pasko, mga maugma lamang sa mga tao, And, sana, diretso pa iyan. Ang pagpaugma and ang mga programa diretso man giraray for the greater majority.
Yan. Okay. Bueno, mga tugang, para meron po kitang mapaaram, digdi po sa tuyang programa, tudi sa GB Albay Ahead, angat ang lahat, Global Albay. Sa pangarap po kanong opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, ano? Yan. Sa next week pala, duwa na siya na pala na episode. Adi, matatapos na ang taon. Uyug-uyugon mo yan. Another year to come. You know? And hopefully, ang masunod na taon, maski may mga challenges pa dyan, kaya tang mahardle iyan. Ano? Yan. Paloy-luwas na. Okay? Sige. And next year, pag January, pulpuga na yan. Sa good na finish line. Mayo, purulpuga na yan. Talagang iniluwas na dyan. So, iluwas na kung ano ang bala mo dyan. Kung may armored ako itong mga pandiurag na gamit ka dyan. Ang gusto sabihin ko, baka man so giyera, ang gusto sabihin ko, na by next year, pulpuga na, ayan, sukwarta mong natatago mo niyan, iluluwas mo na next year, sustinaran mo na yan, up to the last minute, ang battleground, ini pong 2nd District. Digi talaga nakatutok ang kanyon. Sabi kan, nakauron ko. Yeah? Okay? Bueno, salamat po kan sa anong magantabay. Mabalos, happy weekend po sa Indugabos. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.